Mancogok, mancogok lah diliek dari jendela di baliak tirai. Lamo kito, lamo kito ndak batamu pandang, cogokkanlah diak muko nan janiah. Lah lamo kito indak batamu pandang, cogokkanlah diak muko nan janiah. Oi, tingkah batingkah usah dibuek, janji nan labuah kito paarek. Malah panjang tu. Jam 10 hari dak ado tibo. Janji ka pai mari. Samo panah di kapalo, di kacik. Sudahlah kapalo kacik, aka ndak jalan. Ah, mari je urang den maduan panjul tu. Injo ndak baraka, tu patuik den maduan. Ah, kapalo, kapalo untuak sekadar panunggu abuak je. Eh, tibo mah. Anu ado ni nah. Den se nan otak nan gunjiang, sorang se den nan gunjiang. Dulu den gunjiang, den main gitar tadi. Molo adong nan surang. Marangah urang. Kau kan uncuk dah kopi, kan? Awih den bajalan dari ini, kamari ang kecek jalan arin tadi kamari dah. Tu dah lanang, oh. Lipo. Bocor lah. Dek tahu dah. Den tadi pengen cari lipo, ya. Tu. Abih jilok itu urang, ya. Lipo ni. Jadi, den bosan keluar, eh. Ni di ma tanah lipo tu? Di batang sawah. Batang sawah, tanah tu nyambi urang. Cubolah lai milik tanah. Kan dulu den bawa lipo tu, den bawa ko, ya. Lipo, eh? Iyo. Wih, kok pandang cek, kacik-kacik tu lipo tu, iyo. Oh. Banyak kenangan, ya. Iyo. Den dulu makan lipo kareh ko, den liek, ah. Sudah, yang sangkan yang manguih tu dah mah. Alah, tanggo sang gigi dia nya. Lipo mudo nak kuih tu, iyo. Indak saparo masak. Nan banyak incik tu. Iyo tu. Kecek urang dulu dah, kalau makan, jan makan incik eh. Cubo nan baru urang nan kiro nak ado gai deh. Yang hotel urang teh, ya. Yang hotel urang. Iyo. Ndak ado kopi ang, eh? Ado yang itu kopi, ya. Baru kopi ang. Aneh ang, eh, rancak polisi indak. Jadilah, macam. Jadi kopi urang, ya. Cuma, ya. Ko lalok, lalok, lalok lah ni. Hah? Oleh. Ha. Itak perutnya. Dah siang lah. Mintak barang ka rumah nak makan. Bukan rumah tu. Ha, duo dah, dah. Ah, rumah dia nak agiah nasi. Eh, nasi dia siap pukul malam ni. Itu ah. Paruik ang dek ka mamikia. Kaleng-kaleng. Kan bisa ang caliak ka ni, ka tuduang tu. Nah, tadi ang tanyo, kalau ka batanyo mah. Aduh, tuduang sinan ni, kalau tak sambung kan tak ado ni. Biaso ang luruih ni ka tuduang ni nak makan. Jadi tumben mintak-mintak ang. Dek, ha. Dek kan urang. Suruah kecek-kecek lu mah. Ha. Tu bara sunek tu. Murah sunek tu. Ye. Ye, kelas 2 SD ye, sunek. Samo den lah. Nek kelas 2 lah, kelas 2. Nek kelas 2. Samo. Ye, kelas 1 lah tadi, kacik bana tu. Yo, tu bang, adek lah. Yo. Ah, kadek-kadek kacik Pak Mansari tu. Nek lah sunek makuang tu, sunek gratis. Jan nak gratis. Karano 6.000 den bayia tu, yo. Mahal lah. Dia 3.000 kan. Ha? Ang ni ang padusi, bu dokter, bu bidan. Dia Pak Tarik. Pak Tarik. Pak Tarik. Dia nak, dia mahal dia tu. Dia nak kicen ka Pak Mantari tu. Oh, dia rancak-rancak Pak Mantari dia. Samo bantu satu dulu dek. Samo beda deh. Ni kan bisa nyo apo nan deh, nyo praktek sikit. Oh, ceper, eh? Yo, ang bara bayia tu? 3.000. Ah, 3.000 berarti dia tak jadi nah, kawan nyo jahit. Dia mana lantak ah. Indak, Yang. Di mana nilon, Yang? Benang pelang, Yang, nomor 80. Karano dia nak, dia kan sunat batigo dah, eh. Si Al, si Al duo nah. Ha. Si Al Duin sorang. Ha. Amiding, dia Rajek. Dia sorang marampek nah. Kalau dia Rajek lah nah. Itu ni anu takuik yo pun yo. Yo, pun di urang lah. Pasan pun, pergi ka pasan pun lah, ya. Oh. Nyo pun lari, sakik lari, yang. Nah, pasan tu? Manangok ka pasan tu mah, nyo kaja di duo dapek. Ah, kiro sunat je. Kalau nan mejing, yang. Kalau cukuik suntik nah. Suntik, suntik, je nah. Dulu lah ilang yang sakarek. Tu mejing nah, ya. Oh, dia kata aku je kan? Iyo. Ah, suntik, suntik, ya? Iyo. Ah, kiro lah ilang je, pun. Ah, lah ilang je sakarek. Ah, iyo. Kalau lah si Azwin ada tu dah. Ah. Tunjuk ka bangku nah. Jadi, ka bangku tu dapek tu dah? Iyo, sabanta je, sampai dapek je. Nah, tu si Amidin nah. Kalau dia naik dah, sudah sunat mah. Cik amak den. Ah, jan malasak-lasak, jan luko. Ah, luko, luko. Dan cik Andi dan cik amak den. Iyo. Den ndak malasak, den butuh ngaja lalang. Pas sunat kan ngaja lalang? Yo, urang musi lalang, peh lalang siko tu dia. Yo, urang landek. Yo, ndak urang landek dia, urang lalang, lalang. Sumbu landek, cukuik urang dek. Yo. Ah, putuh. Tu den kajai lah diang nyo. Nyo babuek lalang den pakai apo dah, jadi diang tu dah. Dek payah dah mah. Den buka ka sarong den sandang tu, den balari kajai lalang. Pulang dari jalan lalang payah lah den dah. Kanai mareh den di rumah ya. Baju bangkak, eh? Bangkak, eh. Amak ado urang dia tu nak tangguang jahit, eh. Tu sibuk urang nyo di. Tu lah ndak ilang kapalo kan. Lain ndak dia. Ilang kapalo payah nak cari sih. Jadi, indak ka bunuh den lai. Den apo nan bakesan bana dulu yang ke sekolah mah? SD mah. Mangang tu. SD den acok apo tu? Den pitih nan juo 100 ringgit raya ni. Lah banyak nak. Baru litak lah den. Den sampai lanjua urang, kok ladu talu itiak den. Yo talu den ndak lanjua den. Ah, lewat itiak, den lanjua ringgit raya 100 nyo. Baru main duo kali jan. Sakali baru main, abih pitih. Yang datang lanjua tu yo. Tu den lanjua nak tu, den makan bodoh ampek nak. Den kicen satu tu buek den. Oh, dia bila 142? Iyo, dia makan godok, banyak urang basalabuk, maambiak dia basalabuk lah, maambiak lah. Oh, tu tanyo nah. Niko, bara buah makan tadi? Satu, Bu, deh. Nah, tadi sarawik. Iyo. Tu baliak pitih 50, eh. Sarawik aja dia. Sarawik aja. Lagi 50. Sarawik. Dia nan paliang galak dia, buah dia. Buah? Iyo. Di buah tu kan maaja PMP dah. Iyo. Maaja PMP yang tu, dia lah apo dulu? Dia lah kan ka tang aia main-main lah. Ka tang aia, manga lah dia negah dia kan. Ketek-ketek mah. Kacik-kacik. Ketek mah. Dia ketek tu kan kacik lah dia. Samo je tu. Ha, tu dia nak sobok biu-biu dia tu. Biu-biu nak. Ha, dia kan, ha, sakik ati nak kasi manggai tu dia. Dia nak agiah biu-biu sabalik bangku dia. Kok pulang main nak. Tu dia pulang dia. Dia tak izin, "Bu, Bu, izin, Bu, ndak sanggup belajar lagi, Bu." Dia pulang dia. Tu baru lah carito nak lah di tu. Biu-biu ya? Iyo. Tunggu dulu. Kan buat jam ni. Iyo. Buat. Ah, mati biu-biu. Tidak, biu-biu satu bangku, bangku ibu tu. Ni kan ado kawak duo, ado ka 5A ciek, 5B ciek mah. Iyo. Tu ado lagi biu-biu satu bangku. Kaba-kaba urang gawek-gawek, ampai-ampai urang di tu, apo dan, oh, ndak tahu dah, kaba-kaba cek urang ka banyak kanai hukuman urang. Ah, ndak ka banyak kanai hukuman, ndak kan buat cak tadi ndak? Iyo. Dia lah nyo pupua di buat tu lah, sangari dia gitu suka bendera. Nyo, dia nak. Kan senang hati ang, cak. Dia ndak, ndak, ndak. Kan terbuka cuki gini dah, leh. Masa iya? Ndak, masa iya, leh, leh. Sakik, tu. Ndak, masa sakik. Ndak senang hati ang, cak. Dia tahu ke sakik? Ndak, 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 sakik dah dulu, leh. Senang, ah. Apo ang sini tu, deh, Bu? Iyo, banyak kan semua tu. Dia piang sama duit dia mah. Sakik. Samo ita nak duo ni, kicik. Duo den, ah, den, ah. Hah? Dia mau sakik. Sakik dulu, leh. Senang. Apo ang sini tu, deh, Bu? Iyo, Jangan.